Magkalain-lain nga mga serbisyo panlawas han gindara han Rural Health Unit han San Julian ngan iba pa nga health offices ngadto ha Barangay Pagbabangnan komo ikalimang barangay nga naglunsar han Purok Kalusugan nga programa han Department of Health yana nga Abril 14, 2026. Ha pangunguna ni Doktora Artemia Balungay, kaupod an mga nurses, BNS, LGU personnels, pira nga mga LGU officials ngan mga opisyal gihapon han barangay, nagin manilampuson an paglunsar han nasabi nga programa. Pira ha mga serbisyo nga ginpahimulusan han komunidad amo an libre nga chest X-ray, consultations, mga medisina, family planning, consultation and counseling, HIV screening, deworming and vitamins para han kabataan, sputum laboratory, TB awareness and hypertension, ngan iba pa. Dati, dahil yung means of transportation, lalo na ngayon na crisis tayo, maraming mga hindi nakaka-avail ng mga check-up, lalo na pag pupunta pa ng Borongan. Unlike now, na dinala pa mismo dito sa aming barangay, na hindi na kailangan pumunta ng malayo, lalo na yung mga senior citizens nga natin na at PWDs. Gintagan hin duon ni Kapitan Lorenzo Ade an dako nga bulig hini nga programa ngada hiton komunidad, labi na yana nga makuri iton panahon. Sa inyo man, salamat ha, nga nalusad hiton amon barangay para maserbisyo hiton amon katawhan, hiton aton mga panlawas, kundi may-ada nira pag-X-ray, pag-check up, ngatanan, pinangkabadaan. So, tuturon ko pasalamat at na hira in nakanhi hiton amon barangay, na kundi hiton amon mga tawo, kundi na nagagastuhan, o labi na mga krisis kita, na waray mahal iton pamasahe. So, malaking bagay nga iton aton MHO San Julian, ginakanhi hiton amon barangay para magserbisyo. Komo pasasalamat, iginpakita gihapon han mga opisyal han barangay an ira hul-os nga suporta, labi na ha mga programa nga dako iton bulig ha komunidad. Ha pagkayana, an mga serbisyo panlawas nga sakop han Purok Kalusugan, sugad han maintenance para han hypertension ngan iba pa, in-available na o may-ada na ha Barangay Health Center han Pagbabangnan ngan diri na kaulangan pumakadto han Rural Health Unit. An Purok Kalusugan in usa ha mga health strategies han DOH nga nagdadara hiton mga health services harani ha katawhan, labi na adton mga underserved o unserved communities. Mahinunumduman nga han Pebrero 2025, an San Julian, partikular an Barangay Libas, amo an napili komo pilot barangay ha bug-os nga Eastern Samar nga nag-implementar han Purok Kalusugan. Dida han Pebrero hini nga tuig, binalik an DOH Central ngan Regional Office ha Barangay Libas para han monitoring kon nagin maupay ba an dalagan o implementasyon han programa sakob han usa ka tuig. Base han monitoring, nagin positibo an pagbabag-o ha serbisyo panlawas para han katawhan tungod han nasabi nga programa. Tikang ha syudad han Borongan, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.